Hadirin hadirat, jemaah majelis yang dimuliakan oleh Allah, para alim ulama, guru-guru agama, para habaib, Ustadz Nasrullah, para tokoh masyarakat. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam melanjutkan daripada pembacaan kitab Bidayatul Hidayah Al-Imam Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Mudah-mudahan Allah meridhai beliau dan kita semua. Amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin. Walladzi nafsi biyadihi la khalufu famis shaim atyabu indallah min rihil misk. Yaqulullah azza wa jal, innama yada'u syahwatahu wa ta'amahu wa syarabahu min ajli, fassaumu li wa ana ajzi bihi. Artinya, demi Allah yang diriku di bawah kekuasaannya, sesungguhnya bau mulut orang yang berpuasa itu adalah lebih wangi, lebih harum di sisi Allah Ta'ala daripada bau misik kasturi. Allah Ta'ala berfirman, hambaku, ia ridha meninggalkan syahwatnya, makanan dan minuman karena semata-mata mencari keridhoanku. Maka puasanya adalah untukku dan akulah yang akan terus membalasnya. Jadi setiap ibadah, setiap amal saleh itu dilipatgandakan 10 sampai 700 lipat ganda. Pian melakukan amal saleh, kita beramal apa aja, dari 10 sampai 700, basadakah satu diganjar 10, basadakah atau bisa diganjar lebih lah. Nang kaya cerita Sayyidina Ali bin Abi Thalib, beliau sadakah. Ketika di depan beliau ada seorang pengemis, minta-minta lawan sidin, minta-minta beliau, lalu kata putranya, "Ya Hasan, minta sama ibumu 1 dirham yang aku telah berikan 6 dirham kepadanya." Lalu Sayyidina Hasan ini permintaannya meminta kepada ibunya Sayyidah Fatimah Zahra. Ternyata kembali Sayyidina Hasan, "6 dirham itu engkau titipkan untuk kita membeli gandum." Kata, "Inilah tujuannya sedekah, tapi masih hatinya condong kepada kepentingan. Kalau gitu semuanya saja, minta 6 dirhamnya, bilang ini perintah dari ayahmu." Dibilang kepada Fatimah, dikeluarkan 6 dirham tadi, semuanya diberikan kepada pengemis. Tidak berapa lama, kada sawat lawas, ada seseorang menuntun unta, menarik untanya, membawa untanya, tuntun. Ditanya oleh Sayyidina Ali, "Mau engkau bawa ke mana itu unta?" Kata dia, "Mau aku bawa ke pasar, mau aku tawarkan, aku jual." "Berapa engkau mau menjual?" "140 dirham." 140 dirham. Kata Sayyidina Ali, "Gimana kalau aku yang membelinya? Aku nang menukarinya, tapi aku minta tempo 8 hari berutang." Tidak berapa lama ada seorang sahabat juga lewat di depan rumah Sayyidina Ali. Bertanya, "Ya Ali, onta siapa di depan rumahmu?" "Nah, itu milikku," kata Sayyidina Ali, karena sudah terjadi jual. "Mau engkau jual atau tidak?" "Aku jual," kata Sayyidina Ali. "Berapa engkau jual?" "200 dirham." Nah, 200. Dijual. Nukar berapa? 140. Dijual 200. Berapa keuntungannya? 60. Maka benarlah kata baginda Rasul, lisan suci telah mengatakan, satu kebaikan, satu sedekah dibalas 10 kebaikan. 6 dirham keluar, disadakahkan, gantinya 60 dirham. Ini sadakah lah. Makanya sadakah itu pian garing, da'u mardhakum bissadaqah. Jangan dukun. Bukannya berdosa, sakit malah dimurkai oleh Allah. Sakit itu bisa menghapuskan dosa. Sakit itu bisa meninggikan derajat. Kenapa? Itu ujian dari Allah. Allah sayang lawan pian, Allah berikan sakit supaya pian habis dosa. Makanya biasanya garing itu hukumnya sunnah bailang. Dan ketika bailang pian sunnah mendoakan, la ba'sa tahuran, kada apa-apa, ini sebagai penting. Kalau nya pian sakit lalu pian ka dukun, oh, kayaknya ada nang mengguna-guna, ikam ada musuh, ada. Langsung nyambung lah, padahal belum tentu orang itu tadi lah. Akhirnya apa? Sakit kada sing sembuh. Pikiran pian tambah sakit. Kenapa? Berprasangka buruk lawan orang. Kita dituntut untuk lawan siapapun, lawan tetangga, terlebih lagi kita memiliki adab. Yang paling utama kada nang pian berjalan di muka basungkup itu kada. Bukan nang itu aja kada. Paling utama itu husnul sangka baik. Kalau nya pian sudah kada sangka baik lawan tetangga, berarti pian kada baik. Kalau nya urang sawat menyangka tetangganya menyantet inya, nah ini sakit hatinya. Nah, penyakit di badan ada, penyakit di hati iya jua. Ujar Nabi apa? Dawu mardakum bis. Obati sakit kalian. Nah, ada nang sakit-sakit sebelum nang lain keluarkan sedekah. Insya Allah mudah. Ini kisah lah. Ada seorang ulama, seorang habaib yang mana sidin ini apa, orang yang kasyaf, orang yang luar biasa kasyaf. Masya Allah ibadahnya, amal solehnya luar biasa. Kata beliau kepada salah seorang, fulan bin fulan itu ajalnya nanti malam. Kata beliau tadi, ini tidak pernah salah beliau ini. Kalau sudah bilang seperti itu, ajalnya itu nanti malam. Nanti malam fulan bin fulan itu meninggal dunia. Akhirnya apa? Orang yang dibilangkan beliau tadi menunggu lah. Malamnya masih ada orang tadi sembahyang berjamaah. Subuh, ternyata masih ada orang tadi sembahyang berjamaah. Kata laki-laki itu, engkau salah. Nang pian padahkan itu salah. Ujar sidin, aku kada salah. Tetapi inya seharusnya memang meninggal tadi malam. Tetapi karena dia bersedekah 15.000 dirham, maka orang itu umurnya ditangguhkan sampai 15 tahun akan datang. Kalau engkau tidak percaya, kata beliau, engkau masuk ke rumahnya, izin kepadanya masuk ke kamarnya, angkat di bawah bantalnya. Ada seekor ular di bawah bantalnya. Dibuka bawah bantal, betul ada ular. Dan orang itu, kata beliau, dia akan meninggal dunia karena sebab dipatuk ular. 15 tahun berlalu, kebetulan orang itu masih hidup, dan sampai habar kepadanya fulan bin fulan tersebut meninggal dunia dalam keadaan dipatuk ular. Gara-gara sedekah, ditangguhkan. Di bawah bantal, ya. Lah, ada ular. Nah, makanya pian lah kita diajar ke mana-mana, tulak sadakah dulu. Sadakah nang paling parak mana? Keluarga lah. Ingatlah, basadakah lawan keluarga. Hari Jumaat lah, makan nang nyaman. Ingatlah. Nah, ini parak dah. Esok Kamis, Jumaat lah. Nah, ini ingatakan. Nah, lah. Dawu mardakum bis sadakah. Itu di antara keutamaan-keutamaan sadakah. Sabda Nabi sallallahu, lah, apa, puasa tadi sampai 700 apa, sampai tidak terkira lipat gandanya. Jadi kalau ibadah yang lain itu 10 sampai 700 lipat ganda, tetapi puasa, ujar Allah Ta'ala, adalah untukku, balasannya adalah cuman rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan lagi sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lil jannah babun yuqalu lahu ar-rayyan, fala yadkhuluhu illa shaimun." Artinya, di dalam surga itu ada pintu yang bernama Rayyan, di mana pintu tidak dapat dimasuki, tidak boleh diperkenankan masuk kecuali oleh orang yang berpuasa saja. Nah, amun nang kada berpuasa handak masuk jalan pintu Ar-Rayyan ini kada kawa. Kenapa? Allah khususkan bagi mereka nang berpuasa. Ini luar biasa lah. Maka wahai talib menuntut ilmu, sampai di sini uraian bermacam-macam jenis ketaatan yang merupakan panduan bagi permulaan engkau menjalani akan jalan hidayah. Apabila engkau berhajah kepada keterangan tentang cara mengeluarkan zakat, mengerjakan haji, atau berhajat kepada keterangan yang lebih luas lagi berkenaan dengan sembahyang, puasa, dan lain, maka hendaklah engkau rujuk kepada apa yang telah kami sebutkan di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Kalau yang mau lebih jelas, kata beliau, bisa di situ lagi. Bagian kedua, cara meninggalkan maksiat. Nah, yang pertama bagian itu ketaatan. Nang kaya salat, wudu, lain sebagainya bagian ketaatan. Nah, termasuk hidayah, cara kita sampai kepada Allah, yang pertama urusan ibadah tadi. Yang kedua, cara meninggalkan maksiat. Nah, pian ibadah napapun, gawian nang apapun, itu harus ada ilmunya. Pian salat, pian ibadah itu bagian ketaatan. Amun kadada ilmunya, maka ibadah tadi ditolak. Lima. Salat malam 1000 rakaat, tapi kada sing uduan. Pian salat malam 1000 rakaat, wudunya salah karena kencingnya salah, membawa najis. Jangankan 1000, dua rakaat kadada nilainya. Ada aturan yang mana harus mengetahui dengan ilmunya. Nah, kaya itu pula segala macam kehidupan, urusan badagang sama, urusan bagawi sama, urusan bertetangga ada ilmunya, ada aturan-aturannya. Makanya ketika pian makan, minum, masuk ke dalam perut itu diutamakan. Lah, jadi ada cerita Imam Ahmad bin Hambal, Imam Ahmad bin Hambal lah, imam madhab kita, imam ahli sunnah wal jamaah. Imam Ahmad bin Hambal ini bisi kawan namanya Yahya bin Muayyan. Kawan karib, kawan dekat. Suatu hari Imam Ahmad bin Hambal menjauhi Yahya bin Muayyan. Karena beliau mendengar Yahya bin Muayyan ini berkata, "Aku tidak butuh kepada makhluk, tidak akan meminta apapun dari makhluk. Tapi kalaunya iblis memberiku makan, aku tidak menolak." Akhirnya apa? Imam Ahmad bin Hambal mendengar ini menjauh. Kata Yahya bin Muayyan, "Aku cuman bercanda saja." Lalu ujar Imam Ahmad bin Hambal, "Apakah engkau bercanda dalam urusan agama?" Urusan makan urusan agama. Urusan makanan ini urusan agama apa bukan? Kenapa Imam Ahmad bin Hambal berani mengatakan, beliau mengatakan urusan makan urusan agama? Kan kalau nang iblis menyediakan belum tentu halal haramnya, maksudnya lah. Kenapa engkau berani bercanda dengan urusan agama? Karena di dalam Al-Quran firman, "Ya ayyuhar rusul, kulu minat thayyibat." Lah, "Wa'malu salihan." Wahai para rasul, kata Allah, makan makanan yang baik, baru disuruh beramal soleh. Kalau makanan pian kada baik, kalau makanan pian nih kada baik, pian baisi makanan lah kada baik, nang haram misalkan, atau nang kada halal misalkan, maka ibadah pian pun akan ditolak oleh Allah. Makanya Allah berfirman, "Ya ayyuhar rusul, kulu minat thayyibat wa'malu salihan." Wahai para rasul, makan nang baik, baru beramal soleh. Kenapa? Karena apabila seseorang beribadah, la yaqbalu salat imri'in fi jawfihi haramun. Orang beribadah, kata Sayyidina Abdullah bin Abbas, salat ia, salat seseorang dalam perutnya ada sesuatu yang haram. Salatnya diterima apa tidak? Ditolak. Sah salatnya? Sah, selama pakaiannya baik, pekerjaannya sesuai. Tetapi dalam perutnya ada nang haram. Sah. Tetapi ditolak oleh Allah. Makanya dikatakan, "Ya ayyuhar rusul, kulu minat thayyibat wa'malu salih." Jaga makanan kita dulu. Halal haramnya dijaga, beramal soleh maka akan diterima. Makanya ujar Imam Ahmad bin Hambal, lah, engkau bermain-main, bercanda dalam agama. Nah, Misalnya ada di kampung sini urang, pian misalkan ada di kampung sini kada memperdulikan urusan halal haram, nang haram aja ngalih dicari ja lah, apalagi nang haram. Ini naudzubillah summa naudzubillah lah. Kalau ada seperti ini tidak mempedulikan urusan halal dan haram, bagaimana urusan ibadah pian? Bukankah di kitab ini kita belajarlah untuk menyampaikan kepada Allah, itu bagian dari ketaatan kita gawi. Bukan hanya perbuatan, tetapi nang kita makan, nang kita pakai pun harus kita jaga. Nang masuk ke dalam perut pian, nang masuk ke dalam perut kita, itu kita jaga. Karena sesuatu nang haram itu lebih condong kepada keburukan. Sayyidina Abu Bakar suah sidin lah, suah sidin meminta pada budak beliau. Sidin baisi budak yang mana membawa susu sebagai bayaran. Si budak tadi ditanya dari mana dapat susu tadi. Ujar budak, dahulu inya baisi majikan, yang mana majikannya ini bisa minta tolong kena penyakit yang mana inya obati dengan gaya perdukunan. Padahal kisah-kisahannya aja lah, badadukunan lah kisahnya bahasanya, dijampi-jampi. Berarti ini hasilnya daripada sesuatu yang tidak halal. Karena sudah teminum, kada sunah teminum, akhirnya apa? Dikucik sidin rakungan sidin. Supaya apa? Nang tadi keluar. Sampai-sampai seperti orang handak mati, ujar orang itu. Sampai berusaha makanan haram tadi, susu nang dianggap sidin haram tadi, keluar semua. Ditanya oleh Sayyidina Umar, "Kenapa engkau melakukan itu?" Kata beliau, lah, lebih baik aku kehilangan nyawa yang haram berada di dalam tubuhku. Kenapa kata beliau? Daging, darah yang berasal daripada sesuatu yang haram, itu neraka yang jauh lebih berhak. Naudzubillah. Nah, ini perlu perhatian lah. Makanya dikatakan, "Ya ayyuhar rusul, kulu minat thayyibat wa'malu salihan." Pian harus perhatikan. Yang kita makan, yang kita masukkan ke dalam perut kita, halal kah haram kah? Cuman bukan cuman labelnya saja halal, bukan. Lah, Aqua itu halal, ada labelnya. Lah, pian nukar Indomie di sana, ada labelnya halal. Yang jadi perhatian kadang, orang-orang kita ini kadang tidak memperhatikan masalah halal haram itu cuman urusan zatnya saja. Oh, ini ada mengandung babi, anjing, lain sebagainya yang haram atau kada. Padahal mereka lupa, bukan hanya yang seperti itu, bukan haram secara zat, tetapi karena sebab. Banyak di antara kita yang peduli dengan halal haram zatnya, tetapi tidak peduli dengan sebabnya. Lah, nukar nang halal ayam besumbalih, tetapi dari duit riba, haram jua kada? Haram. Masuk ke dalam perut pian, masuk ke dalam jasmani kita, maka darah dan daging yang tumbuh daripada nang haram tadi itu jauh neraka lebih berhak atasnya. Naudzubillah summa naudzubillah. Ini perlu jadi perhatian lah, bukan zatnya, tetapi sebab. Nah, ya ayyuhar rusul, kulu minat thayyibat wa'malu shalihan. Sebelum kita menggawi, perhatikan. Makanya semuanya itu ada ilmu. Setiap ibadah itu ada ilmunya. Bingung pian, bingung kita berdoa kada suah diterima, kada kabul-kabul lah. Namun sudah waktunya tepat, waktu nang baik, dalam keadaan nang baik, dalam gawian nang baik, kenapa kada diterima aja masih? Oh, ternyata kita tidak menjaga makanan, kita tidak tahu ilmunya, misalkan. Pian nang bedagang, pian nang batukar buah sawit, misalkan. Pian nang nukar, batukar gatah, misalkan lah. Apa saja gawian pian, apa saja nang menjadi napakah pian, pian bujur-bujur diperhatikan. Dan urang nang begawi nang titik paloh lah, nang kakaya jagung, bahkan nang kaya biji sawit, uyuh begawinya, mencari nang halal itu hukumnya wajib. Mencari nang halal itu wajib, tetapi Allah jauh lebih cinta kepada orang-orang nang berjerih payah dalam mencari halal. Katimbang nang kita duduk-duduk di rumah wara lah, sambil barabah-rabah bagawinya lah misalkan, itu jauh Allah lebih cinta, lebih ridho kepada urang nang jingkar parut lah, ganting parut lah, titik keringat lah, paribahasanya kaya dipulas baju, yaitu basah banar. Ini Allah lebih ridho, tetapi manggawinya tadi, bacari nang halal tadi lawan nang wajib digawi. Amunnya pian bujur aja, bilangan nang kaya jagung lah paluh, tapi sumbahyang kada digawi, ini kada ridho Allah. Yang dimaksud di sini lah pian bagawi tadi sambil manggawi nang wajib. Maka itu tadi apa? Sudah nilai ibadah di sisi Allah. Pian turun mulai rumah, itu nilai ibadah. Napa nang digawi? Mencari nang halal. Mencari nang sudah nilai ibadah. Belum lagi pian lah maangkat sawit, misalkan lah. Belum lagi nang bejamur maunjun undang lah, musim karuh tarus banyu lah, kada sing mematukan. Hah? Nang ada buaya lalu lalang lah. Ini kan berbagi dengan taruhan nyawa. Ini jauh dicintai oleh Allah. Orang-orang yang mencari rizki nang halal seperti ini jauh lebih dicintai oleh Allah daripada nang cuman santai lah gawiannya, nang pina nyaman gawiannya. Cuman ada cumannya. Nang wajib jangan pian tinggalakan. Amun pian tinggalakan, nang itu nang maulah hilang barakat tadi. Padahal pian tadi luar biasa beberkahnya. Lah, ingat urang bahari lah. Papadah urang bahari, bilanya kita maupah urang tuh lah. Bilanya kita maambil upah, maupah urang, manyuruh urang bagawi nang apa aja, jangan sampai paluh urang tadi karing. Bacari hak urang. Bujur, urang bahari itu ada ilmunya itu. Nah, jadi urang-urang nang bagawi sampai paluh nang ganal-ganal itulah, sampai nang uyuh banar itu, itu jauh dicintai oleh Allah. Jauh usahanya tadi berkah bujur. Tapi nang wajib digawi. Amun nang wajib pian tinggalakan gara-gara gawian, berarti itu mahilangakan barakah. Jadi mencari nang halal, mencari pamakan nang halal itu kewajiban. Nah, kalau nya urusannya wajib, berarti itu pahalanya lebih ganal. Nang itu nang pian bariakan gasan anak pian, nang itu nang bari gasan bini pian. Kenapa? Urang nang kemasukan nang halal, urang nang pamakannya nang halal, itu lebih condong kepada nang baik. Kalonya sudah pian beri makan nang halal, pian beri makanan nang halal, nang bini beri pakan nang halal, nang dimakan halal, insya Allah dipadahi pun mudah. Lah, bukan pian nang dipadahi bini lah. Insya Allah dipadahi pun mudah. Ini kada lah, amun pian katuju makani nang kada baik tadi, ya nang pian katuju dimamai bini ngarannya lah. Kenapa? Melawan tarus bini. Sedikit-dikit melawan, sedikit-dikit kada sesuai lah. Cuman urang-urang sabar itu insya Allah dikumpulakan lawan Nabi Allah Ayub gini lah. Lah, nang sabar lawan bini itu dikumpulakan lawan Nabi Allah Ayub. Kalau nang sabar lawan laki dikumpulakan lawan Asiah binti apa, Asiah istri Fir'aun. Jadi pian lah amun beisi laki nang masih kalah jahatnya lawan Fir'aun, sabar aja. Kecuali memang lebih daripada Fir'aun sudah lah. Nah, jadi pamakan. Apa yang dimakan, apa yang dipakai, apa yang diberikan sebagai nafkah harus daripada sesuatu nang halal. Maka itulah yang membuat keluarga kita sakinah mawaddah warahmah. Wallahu a'lam. Bagian kedua, cara meninggalkan maksiat. Maka ketahuilah, hai talib, para penuntut ilmu, bahwa agama itu terdiri dari dua bagian, ujar Imam Ghazali. Pertama, meninggalkan maksiat. Yang kedua, mengerjakan taat. Kada dipadahakan urang itu soleh kalau inya mengerjakan sumbahyang lain sebagainya, tapi maksiat gawi banar. Kada dipadahakan orang itu adalah soleh dan solehah, inya meninggalkan maksiat, tetapi nang wajib ditinggalakan. Lah, harus mengerjakan ketaatan, meninggalkan kemaksiatan. Ini sempurna. Wallahu a'lam. Insyaallah kita lanjutkan pada pertemuan yang akan datang. Sampai di sini ada nang handak ditakunakan, silakan. Silakan. Udin. Ya, Udin ya. Kata kuncinya Udin. Apa, Din? Melihat umpat liwat aja kah? Amunnya sambil mengitik batis, ya kalau melihat itu umpatan jua ngarannya. Kada baistilah pang ja lah. Cuman pas nukar ruku ka warung, kalinya pas ada orkisan. Sambil mahadangi angsulan tu umpat ai mangitik batis jua ja lah. Nah, ini melihat ngarannya. Apalagi amun sawat menyawer lah, nah, menyawer. Nah, ini sudah sama ngaran. Makanya lah, makanya termasuk ridho dengan kemaksiatan tadi, kita misalkan seperti itu tadi. Walaupun cuman melihat sedikit, tapi himung jua lah maksudnya lah. Apalagi sampai menyawer tadi. Nah, itu termasuk maksiat. Kaya apa garang nang ngarannya maksiat itu dalam orkesan tadi? Amun inya benyanyi surangan lah di dalam rumah, kan itu hak inya. Ketika itu tadi lah ada alat-alat musiknya lain sebagainya, antara laki-laki perempuan bekumpul jadi satu lah, apalagi nang ditonton itu yang mengandung syahwat lah, biduan-biduannya tadi lah, kadada apa, biduanita lah ngarannya nang ditonton tadi. Nah, kalau inya melihat seperti itu, itu dihitung maksiat ngarannya. Ada di pangantinan, pian hadir, ya sama, pian termasuk orang yang bermaksiat. Ada di pangantinan, ada di acara sunatan, ada di acara tasmiahan. Misalkan lah, ada di sini tasmiahan nang kaya itu, kadada lah. Sunatan ada. Ada di acara pemilihan pembakal misalkan, apalagi. Makanya semuanya, pokoknya kalaunya itu adalah mengandung maksiat, berarti pian termasuk orang yang, apa namanya, meramaikan maksiat tadi. Makanya kalau ada seperti itu, pian kalau bisa jangan hadir. Kada usah hadir, supaya apa? Orang itu tidak lagi menjadi sebab orang lain pun bermaksiat. Pian hadir, pian bermaksiat. Nang menyebabkan maksiat tadi, misalkan nang meundang artis lain sebabnya, itu double dosanya. Kenapa? Inya tadi sudah bermaksiat, menonton jua, menyawer jua, menyebabkan orang lain bermaksiat jua. Gara-gara inya meadakan itu tadi am, gara-gara inya menyewa itu tadi am, orang lain bermaksiat, double ngarannya ini. Apalagi inya nang ampun orkes dangdutnya tadi lah. Apanya jar urang tu, pengasasnya kan nang apa ngarannya? Orkes dangdut Melayu nah itu inya nang ampunnya, inya nang tukarakan tukang gendangnya, inya nang tukang tukarakan gitarnya lain sebagainya, sampai jadi orkes dangdut tadi. Mati inya, ujar Imam Ghazali apa? Tuba liman mata wa matat ma'ahu dunubahu. Beruntung urang nang mati, mati jua dosanya. Ada urang mati, mati dosanya. Untung, ujar Imam Ghazali. Kenapa? Ada nang kada untung. Urangnya mati, dosanya jalan tarus. Warisan dosa. Nang apa nang diwarisakannya? Ya alat gendang tadi lah, gitarnya tadi, apalagi biduannya tadi, inya nang melajari cara maayaknya kaya apa. Misalkan lah. Akhirnya apa? Inya mati, tetap dosanya jalan tarus. Ini dosa warisan ngarannya. Naudzubillah summa naudzubillah. Apalagi pian nang katuju menggalari urang lah. Misalkan inilah Udin, banyak ngaran Udin. Ada Udin ini, Udin itu, ada Udin Lahung lah dingaraninya. Kada ridho inya, kada senang hatinya. Setiap kali urang mangiau ngarannya sakit hatinya. Setiap kali dikiau ngarannya sakit hatinya. Padahal inya kada suah nang kaya itu. Pian nang tukang galari, pian mati sudah, meninggal sudah. Maka pian tetap tacoret terus. Ini namanya dosa pian bewaris lah. Terus menerus ada. Nah, makanya dangdutan tadi lah pian menonton maksiat. Nang menyebabkan maksiat itu double. Makin banyak orang bermaksiat, makin banyak inya tahutung bermaksiat. Makanya lah sering kita sampaikan, pian punya pangkat, gunakan pangkat pian sebaik-baiknya. Supaya apa? Supaya tercatat kebaikan terus. Jangan sebaliknya, kalau pina pian tercatat dalam kemaksiatan terus-menerus. Lah, ulun beizin Pak RT ya, handak bajualan topi miring. Lah, tayuk lain sebagainya, misalkan jinet lain sebagainya, beizin lawan RT. Iya, jar RT. Nah, ini bahaya. Tahitung terus. Nah, itu bermaksiat lah. Ada yang lain? Ibu-ibunya habis? Tidak ada. Wallahu a'lam. Insyaallah Habib Zain sebentar lagi insyaallah kembali ke tanah air. Mudah-mudahan sehat walafiat, dimudahkan dalam perjalanan urusan daripada ibadah hajinya, dan mudah-mudahan haji beliau adalah haji yang mabrur, haji keluarga beliau adalah keluarga haji yang mabrur, insya Allah diberikan kesehatan, keafiatan, dan khususnya juga para guru kita, para habaib-habaib kita, para sesepuh-sesepuh kita, mudah-mudahan semuanya diberikan kesehatan. Ala hadhihi niyah bi niyatin salihah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.